Salaam, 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 salaam. N be waati le kono, waatoo meŋ ye a loŋ ko waati koleŋ baa loŋ. Adama Barrow duŋ, jumaa le a ti kilifa ti bi naa a be diyaamu diyaamu la la? In every time you come, you make wall door fall down. No, Danso, i batu, i batu, i batu, Danso, xaaral rek. Adama Barrow ka continuer. Jankaro le kono, i ka a fo a ye coronavirus COVID-19. Coronavirus, fo saayiŋ ntelu ka a loŋ ko coronavirus be keriŋ ne. Adama Barrow, moolu batu foloo, ŋa naa naŋ. Yow Mama Kandeh, yow nga ne lu xew yow? Léegi-léegi damay toog xelaataat suma boppa, xoolaat suma boppa, duma ko mun a gëm. Ah, Mama Kandeh, yow loo miin si loolu yow? Lu tax doo ko gëm yow? Suma gars yi, tey bu leen ree nag, tey dañ nekk si naxar tey, bu kenn ree fii nag. Allahu akbar. Ñii doon wax fii for 22 good years. Ah, ok, kon yéen a ngi gis kon. Ok, nañ dem rek. Di xaste façon xaste bu nekk, di criticize façon criticism bu nekk. Ñoom ñoo toog tey gën a bon li fi nekkoon. Waaye Mama Kandeh nag, est-ce que xàmmee nga gars yi yow? Non, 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 suma gars yi, tey bu leen ree nag, tey dañ nekk si naxar tey, bu kenn ree fii nag. Hey! N ka taa toŋe! N taata mitinoo meŋ to. Ci meeting bu ma dem. Moolu ka a fo le bii a be taaliŋ jumaa le fo la jee bii. Haa, nte wo de biriŋ ŋa n faŋo loŋ, n nene maŋ a je moo ka a fo président o ye a kana taaliŋ laa la. Bituŋ m maŋ a loŋ fo atelu nene ye a je le baŋ. Kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu, jumaa le nene wo moyi? Ok, thank you. N ka ale Fabakary moyi le. Ŋa continuer. Woto n be taaliŋ kiliŋ fo la jaŋ ne kono. Ok, bari Adama Barrow, bii duŋ i be taaliŋo miŋ laa la, Mandinka taaliŋo loŋ baŋ fo Suruwaa taa, wo fo moo le foloo baŋ? Taaliŋo ɲiŋ Suruwaa taaliŋo loŋ. No, no problem, a fo, a fo, n be a understand na la, a fo doroŋ Suruwaa taa, a fo. Suruwaalu ko. Mu ne Olof yi ñu ne. Ngay bakku di jógee si géew bi moo gën ngay bakku di dem si géew bi. Ah, a ko. Hey, shut up! Ali lamoyi, président be diyaamoo la. Waaw, ok, nag, Mama Kandeh, léegi ñu dellu si sa wax bi ba nga ne te the same people bi la de. The same people. Te gis ngeen gars yi, ñoom ñépp c'est la même chose. Politiciens yi di ñu dóor rek. Am na ñoo xam ne ni they were my colleagues in parliament. Suñ fa taxawoon ñu aj seen waramba yi, façon wax bu nekk dinañ ko wax. It is very disappointed. Cey Gambia. Yaa. Di saboter, di wax lu nekk. Tey ñoom ñoo toog. The same people. I cannot believe this. Haa, haa, kon xam ngeen ko. No, boy, man xawma politiciens yi naka la nit di gomee nii, man moo ma jaaxal man. Naka la ñu nit ñi di gomee ñun politicians? Naka la ñu nit ñi di gomee? Dafa daw yaram suñu réew mi nu mooy doxee. Cey Gambia. Yaa. Mane, Figo Mane, Figo Mane, moolu bula. No, Fatou, Fatou, i batu, i batu, i batu, i batu, i batu, i batu. I lamoyi jaŋ na baŋ, Fabakary, please tell us what they are saying. I lamoyi. What they are saying is, if you are called to the assembly to testify in presence of either at a plenary or a committee, Okay. What you say there cannot be used against you in a court of law. Labisina. My people, listen. I don't know whether you following my logic. No, Fabakary, keep pushing. We are following. Keep pushing. All right. Waaw, kii moom lu muy wax nii? For us, it means you can go to the assembly and tell them lies. My people, listen. Because whatever you say there will not be used against you. So you are encouraging people to lie to the assembly. That's what we are saying. Waaw, ok, Mama Kandeh, léegi ñu continuer léegi. Ku nekk rek yaa ngi bari wax ba balaa ngay dugga. Waaw, ok, Mama Kandeh, yow xaaral rek, yow kale ko fa de, kale ko fa. Adama Barrow, ñu dem ak yow, ñu ñëw. A ke kuuraŋ ne ti, kuuraŋ meŋ ye a loŋ a ye duniyaa bee le muta. Ok, saayiŋ Adama Barrow, ate le feere jumaa le laa pour coronavirus ɲiŋ na kuwo la? N si lafi moolu ye maskoolu ke. N na gaayolu nag, a maŋ ke kuu wo kuu, n bi naa jaŋ ne n ka a bee fo ali ye de. Maskoo la kuwo, ali faŋo ye wo monitor, i ye a moyi. Labisina. Saayiŋ ŋa continuer, président. Moolu si jamfa ɲoo la. Ok, pour moolu ye jamfa ɲoo la, nte le be wo monitor la jaŋ. Ali jaŋ jiibee, ali jaŋ jiibee, ɲinnu fo i ye distance o bula le baŋ, fo i maŋ a bula, ali jiibee baŋ. Bari Adama Barrow, nte ŋa a moyi le doolu ko i siiboota le 2021 niŋ i jiita. Siiboo. Mu ne genta. I buka feŋ joo pour ka siiboo. Dooy fay dara pour genta. Adama Barrow, bari tooɲaa tooɲaa Mandinka kaŋo ye wo moyi le, siiboo de tooɲaa tooɲaa i buka feŋ joo. No, Adama Barrow nak, bari i la wo taaliŋo, Dukure, fo i si a fo Mandinka kaŋo la de. Ali lamoyi, ali lamoyi. Your Excellency, ko yaa seyka. Ali lamoyi. Waa, déglu leen, mu ngi ko baamtuwaat. Ali lamoyi. N na moolu, ali i lamoyi, ali i lamoyi, ali i lamoyi, a ye a fo Mandinka kaŋo la, ali i lamoyi. Ŋa meŋ fo Sudaa kaŋo to, wo loŋ ɲiŋ ti ko. Mu ne li mu wax ci olof mooy. Mbiroo ye kibiritoo ye bo ɲooborondulaa, wo le fisaata ye kibiritoo ka taa ɲooborondulaa. Kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu, jumaa le nana wo moyi? N be news doo fanaŋ bondi la bii. No, Adama Barrow, i la news ɲiŋ, a keep jee foloo ŋa naa, a keep jee foloo ŋa naa. Kayira Suu pareeta moo bee la seewoolu la, keloo la kuwo to. Ate be seewoolu la. Jee be Brikama teŋ. Jalambaŋ. Brikama Jalambaŋ. Ŋa taa jee. Ŋa taa jee. Ka bo teŋ, ka taa fo teŋ. Bii mu Kayira Suu le taa. Tayi niŋ a ye diyaamu, a ye ke tarafata ayinoo ti. A kana ke waste time ti. I ye jaŋ saŋ. Inshallah, inshallah. A la price, very small. 100, 125. I ye kenoo soto jaŋ. I maŋ bataa. Duŋ jaŋ Kayira Suu be a kata la, i be kuraŋo dundi la jaŋ. A te mee la. I tooɲaa. I tooɲaa la. Ɲiŋ jawoo, tumandoo m be bo la jaŋ. M be bo la jaŋ doroŋ. M be futa la suwo kono. M be ate jaamanti kumandi. M be a topatoo la tarafata ayinoo. A ke kuu tariŋ kono. N ko i ye development, n ko a je. N ko moolu ye, niŋ moo wo moo futata jaŋ, a ye janjaa a be ɲaameŋ doroŋ, a ka a sanni, a ye a loŋ. Kayira Suu Properties, i lafita kene kendoo la. I maŋ lafi bataa la, i maŋ lafi niikuyaa la, i maŋ lafi tooroo la. Niŋ i naata doroŋ, i niŋ i ye ɲoo moyi. With Yaye Instant Service Limited, you can sit at the comfort of your home and benefit from the following services: money transfer, mobile top-up any network in the Gambia and Senegal, cash power top-up, account opening and shipping to the Gambia. You can download our app and send up to 2,000 pounds for only 1 pound to the Gambia. Contact us on the following info or visit our website at www.yaye.co.uk or send us an email at info@yaye.co.uk. No, Big Faa, Big Faa, defal ñu ñaan bi rek ñu tëj, ñaan naa la. La, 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 ya gaba, la.